Do, unwaith eto roedd John Gwyn wedi ail adeiladu'r grŵp gyda Len Jones, Brian Griffiths a Louis Thomas. Na chafodd y grŵp adolygiadau da iawn ar y dechrau, roedd yn amlwg fod y brwdfrydedd yno o hyd. Ond ymhen cyfnod byr, roedd Nes Towells i adael y grŵp. Dim ond 4 sydd ar ôl, a'i hwn fydd y brân olaf mewn llinach, nid grŵp cyngerdd bellach, ond grŵp dawns newydd. Grŵp sydd wedi cael bywyd amrywiol, stormus a llachar dros ben. Ni allwch wadu nad yw brân yn un o'r grwpiau mwyaf diddorol yng Nghymru. A tybed, os ydych chi'n cytuno gyda sylwadau Hefin Wyn, pan ddywed am y grŵp diweddara, mae'r chwalu yn rhan o aeddfedrwydd a'r datblygiad sy'n dangos iechyd presennol a canu Cymraeg. Dyna digon o siarad am un wythnos, gan i nawr glywed brân yn chwarae yn fyw yma yn y stiwdio. Red, I got it, you'll make the Scot.